Пирӗн истори архивсенче, музейсенче, кӗнекесенче тата фильмсенче упранать тата унӑн тӗпчемен пайӗ ҫӗр айӗнче. Чӑвашсемшӗн ҫакӑн пек историллӗ вырӑнсенчен пӗри хула. Паян ӗмӗрсем каяллахи хула пирки ӑна ҫавӑрса илнӗ валпа ҫырма вырӑнӗ ҫеҫ аса илтерет. Тӑват енчен те 525 метр тӑршшӗ вӑл. Ҫӳллӗрех вырӑнта вырнаҫнӑран тавралӑхра мӗн пулса иртнине сӑнама май пулнӑ. Йӗри-таврашне икӗ рет тӑвайккипе тата ҫырмапа ҫавӑрса илнӗ. Виҫ енчен юхан шыв юхса иртет. Кунта халӗ Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ҫӗрӗсем. Археологи палӑкне упраса хӑварас тӗллевпе 20 ҫул каялла вӗсене сухалама пӑрахнӑран паян ҫаран кунта. Ытти хальлӗхе ҫӗр айӗнче пытанать. Аслӑ Таяпа ялӗ ҫумӗнчи хулана 1948 ҫулта чавма тытӑннӑ Алексей Петрович Смирнов. Кайран 1957 ҫулта Герман Алексеевич Федоров Давыдов, иккӗшӗ те вӗсем Мускавран пулнӑ, Мускав археологӗсем. Вӗсем шутланӑ хула 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенче пулнӑ тесе. Ун чухнехи материал тӑрӑх. Вӗсем мунча вырӑнне тупнӑ, кирпӗчрен тунӑ мунча кунта. Ун хыҫҫӑн кунта археологи ӗҫӗсем 1984 ҫулта Василий Филипповичпе Борис Васильевич Каховский ирттерчӗҫ. Масар, вӑл вӑхӑтри масара чаврӗҫ. Мусульман йӑлипе пытарнӑскер пулнӑ вӑл ҫак хула, хула ҫыннисене пытарнӑ вырӑн. Вара ун хыҫҫӑн 92-мӗш ҫулта Василий Филипповичпа Борис Васильевич каллех вал чавса пӑхрӗҫ 92-мӗш ҫулта. Ун чухне ӑсчахсем ку Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнчи палӑк тесе ҫирӗплетнӗ. 1948 ҫулти экспедици халӑхран халапсемпе асаилӳсем те ҫырса илнӗ. Сатти кӗперӗ патӗнче лашасемпе хурал тӑнӑ. Вӗсем тем сыхланӑ. Вӑхӑт-вӑхӑтпа кунта ҫынсем килнӗ. Шӑналӑк ҫине ылтӑн, кӗмӗл хурса кайнӑ вӗсем. Халӑх та ыйтнӑ. Ҫук, нимӗн те паман. Ҫакӑн пек каласа панӑ ун чухне ял ҫыннисем мӑн аслашшӗсенчен ҫитнӗ асаилӳсене. 1898 ҫулта кунта 10 килограмма яхӑн кӗмӗл тупни те ҫак халапа ҫирӗплетнӗ. Совет тапхӑрӗ вӑхӑтӗнче кунти ҫӗре сухаланӑ, культура сийӗ пӑтраннӑ. Ҫакӑ чӑрмав кӳрет пулин те археологсене чармасть. Пӗлтӗр пирӗн гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн экспедицийӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ ҫакӑнта. Эпир паха материалсем пӗлтӗр тупрӑмӑр. 20 пин япала. Вӑл шутра тӑм савӑт-сапа, тимӗртен, чултан тунӑ хӗҫ-пӑшал, кӗленче, янтарь катӑкӗсем, шӑм-шак. Чӑваш тӗпчевҫисем халӗ Хусан археологӗсемпе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Эпир вӗсенчен нумай вӗренетпӗр. Кӑна пытармалла мар, мӗншӗн тесен Тутар Республикин археологи шкулӗ вӑл чи паллӑ шкул тесен те юрать Российӑра. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. А пӗрле ӗҫлени вӑл пире пулӑшса пырать, пирӗн историне пӗлме, ӑнланма, культура, пирӗн тӑван халӑхсем мӗнле пурӑннине пӗлме. Мӗншӗн тесен тутар халӑхне те, чӑваш халӑх, чӑвашсене те пире пӗр Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ пӗрлештерсе тӑрать. Пирӗн пӗр истори. Тупакан кашни япалана шута илсе кӗнекене кӗртеҫҫӗ. Унтан ҫуса типӗтеҫҫӗ, малалла вӗсене лабораторисенче тӗпчӗҫ. Ытти историлле экспонатсемпе танлаштарӗҫ. Археологи тӗпчевӗсен йӗрки ҫакнашкал. Ҫапах та паян пуҫтарнӑ пӗлӳ те калама ҫук пӗлтерӗшлӗ. Кӗленче, янтарь тата тӗрлӗ тӑмран ӑсталанӑ савӑт-сапа тупни хулара пурӑнакансем ытти ҫӗршывсемпе хутшӑннине ҫирӗплетет. Ак ҫак вырӑнта металл каяшӗ йышлӑ. Эппин кунта тимӗр шӑратакан мастерской та пулнӑ. Унсӑр пуҫне хулара кирпӗч те ҫапнӑ. Ку тӗреклӗ хула пулни куҫ кӗрет. Пӗлтӗр эпир тӑватӑ раскоп, эппин тӑваткалсем чаврӑмӑр. Кӑҫал икӗ раскоп анчах. Материалсем питӗ паха. Ну, паллах, кунта киремет укҫисем те тухӑнчӗҫ, 20 ытла. Эрешленӗ япаласем те бронзӑран, кӗмӗлтен тунӑ япаласем тупрӑмӑр кӑҫал. Большую Таябу знают археологи, знают как резиденцию Золотоордынского Баскака. Аслӑ Таяпана археологсем пӗлеҫҫӗ. Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнчи куланай пухакансем пурӑнакан вырӑн пек паллӑ вӑл. Кӑҫалхипе пӗлтӗрхи япаласем хушшинче вара Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнчи япаласем пачах та ҫук. Эппин вӑл Уртачченхи палӑк. Пӗлтӗр тупнӑ япаласем 12-мӗш ӗмӗртисем. Кӑҫал тупнисем вара тата та авалраххисем. Чи малтанах хазар керамики. Ку 10-мӗш ӗмӗр. Кунта ун пек керамика пур. Пӗрре те мар. Ун ҫумне тата пашалу евӗр лаптӑк хупӑсем тупрӑмӑр. Вӗсен аври вӑрӑм патак евӗр. Ку та 10-мӗш ӗмӗр палли. Тен, 10-мӗш ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурри. Эппин, ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр. Хула 10-мӗш, 11-мӗш ӗмӗрсенче йӗркеленнӗ. Унтан тата мӗн асӑрхарӑм? Кунта пӑлхар япаласем ҫеҫ мар, кӳрсе килнисем те пур. Янтарь, ку Балтика таврашӗ. Икечине тӑхӑнтаратакан шифр йӗрӗлче пур. Ун пеккисене Киев ҫывӑхӗнче ҫеҫ тунӑ. Хӗвеланӑҫ Иран керамики пур. Пӗчӗк ҫеҫ хула, анчах культура сийӗ ҫав тери пуян. Тӗп сий пӑлхар тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ. Атӑлҫи пӑлхарсем кунта килсен пысӑках мар кермен тунӑ. Вӑл 200 тӑваткал метр ҫеҫ йышӑннӑ. Патӑрьел районӗнче вырнаҫнӑ Тикеш хулине ҫывӑх вӑл. Наиболее интересная находка – это вот как раз череп собаки. Йытӑ пуҫӗн шӑммине тупрӑмӑр. Ку тен палли ахӑртнех. Ҫурт е тата мӗн те пулин хӑпартнӑ чухне ҫут ҫанталӑк вӑйӗсене ҫапла парне парса хӑварнӑ. Кунта куратпӑр акӑ тарӑн ҫырма. Ун тӗпӗнче вара йытӑ пуҫӗ. Ку историксемшӗн хаклӑ япала шутланать. Ахӑртнех ҫынсем кунта килсенех тарӑн ҫырма чавнӑ. Ун чухне хула пулман-ха. Ҫак тӑрӑхри тӑвайккисем те пулман паллах. Вӗсем хӑйсен пурӑнакан вырӑна хӳтӗлемелле пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫырма чавнӑ та. Кайран хула ӳссе кайсан ку ҫырмана ҫурри таран хупланӑ. Унта вара каяш тӑкма пуҫланӑ. Савӑт-сапа ванчӑкӗ, апат юлашки, ҫавӑнпа чӗрчун шӑмми йышлӑ кунта. Малалла вара хула аталаннӑ май сарӑлса пынӑ. Эпир шутлатпӑр, ку ну, хӑйне евӗрлӗ хула, пысӑк хула, вӑл 28 гектар. Ҫакӑнта мечеть те пулма пултарнӑ, мунчасем, кирпӗч ҫуртсем, ну, тӗрлӗ ремесласем пулнӑ. Ҫавӑн ҫак материалсем пӗтӗмпех пире ҫак вӑхӑтри 11-мӗш, 10-мӗш, 11-мӗш, 12-мӗш ӗмӗрсенчи пурнӑҫа сӑнласа кӑтартаҫҫӗ. Тӗрлӗ ремесласем пулнӑ кунта. Термӗш лаҫҫи те тупрӑмӑр эпир, пӗлтӗр чавса тупрӑмӑр. Интересны такие формы, они часто полностью сохраняются. Это масляные лампы, сюда наливали жир. Ҫакӑн пек интереслӗ калӑплӑ савӑт. Вӗсем час-часах ҫӗмӗрӗлмесӗр упранаҫҫӗ. Лампа ку. Кунта ҫу янӑ ҫип хурса тивретнӗ. Ибн Фадлан ҫырать вӗт. Пӑлхарсенчен пулӑ шӑрши кӗрет. Вӗсем йӑлтах пулӑ ҫӑвӗпе шалаҫҫӗ тет. Кунта та ахӑртнех пулӑ ҫӑвӗ янӑ. Кунта тупнӑ япаласене тата тӑпрана Хусана илсе кайма палӑртаҫҫӗ. Унта вӗсене физика тата хими тӗлӗшӗнчен хаклӗҫ. Ку истори палӑкӗ пирки тата ытларах информаци парӗ. 10-мӗш ӗмӗртенпе хула мӗнле аталанса пынине малашнехи тӗпчевсем кӑтартӗҫ. Малашне кунта пулмалла ӗнтӗ ҫак туризмпа, археологипе ҫыхӑннӑ пысӑк музей комплексӗ. Анчах та ӗҫӗ нумай. Ӗҫӗ нумай, ҫавӑнпа та эпир кунта кашни ҫул килме тӑрӑшӑпӑр. Кашни факт пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарӑннӑ май ку тӑрӑхри халӑхӑн историйӗ ҫырӑнать. Хула арканнӑ хыҫҫӑн ялсем хула вырӑнӗнче мар, айккинерех тӗпленнӗ. Паллах, ҫакӑ та культурӑсене самай упраса хӑварма пулӑшнӑ. Хула таврашӗ вара сӑваплӑ вырӑн пулса тӑнӑ. Мӗн тата тепӗр интереслӗ пулчӗ пӗлтӗр, эпир Киремет вырӑнне тупрӑмӑр. Ҫакӑнта пулнӑ вар. Вар вӑл авалхи хулан граници пулнӑ ҫак вар. Ҫак варта кайран 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрӗнче чӑвашсем хӑйсен киреметне укҫа пӑрахнӑ. Ну, выльӑх-чӗрлӗх пуснӑ тата ытти йӑла-йӗркене ирттернӗ. Ял ҫыннисем паян ку тӑрӑхпа ҫыхӑннӑ пӗр халап та астумаҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче пахчасенче тыр-пул ӳстернӗ май сухаланӑ чухне шӑм-шаксем тупни пулнӑ. Халӗ тӗпчевсем иртнӗ май ял ҫыннисем те хӑйсен историйӗпе кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Малтанах кун пекех интереслӗ тесе шутламанччӗ. Каярахпа чавма пуҫласан, ҫав находкӑсем тупа пуҫласан питӗ интересленсе карӑмӑр. Тата та тата чавас килет, шыраса тупас килет. Питӗ интереслӗ. Археологсен ӗҫӗ чӑнах та питӗ ювелирный ӗҫ пек туйӑнать. Археологсем халӗ кунта пӗрчӗн-пӗрчӗн кашни ҫакӑн пек пӗчӗк территорине уйрӑммӑн тӗпчеҫҫӗ. Кунта 30 ҫул никам та ӗҫлеменнине шута илсен ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пурӗ вара Аслӑ Таяпа хулашӗ 30 гектара яхӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ӗҫлемелли халь нумай-ха. Ӑсчахсем хальлӗхе мӗн пур лаптӑкӑн 1 процентне ҫеҫ чавнӑ. Хулан хӗвелтухӑҫ енче мӗн пулни хальлӗхе тӗпчевҫӗсемшӗн те вӑрттӑнлӑх.